My people, no be small thing dey happen, oh God. Hey, this one, eh? Ah, ah, ah. Like wetin one commenter talk, e say wetin be Chioma crime for life? Which crime na Chioma commit? Wetin go make her just dey suffer, suffer like this because say she love, my people? Oh, I believe say most of us, we don dey see some kind tweets, especially for Twitter, Instagram, my people. Hey, everywhere don yakata. Oh, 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 oh. I talk am before. I say, Chioma, if I talk, they go, all these Chioma fans, they go say, na because say you no like Chioma. Na because say you no like Chioma. My people, the matter wey dey ground so, the matter wey dey ground, that is, I no know where I wan start from. I no know where I wan start from, but I must start from somewhere. I think we all know Gistlover now. Who say e no know Gistlover? Eh? Na im be say that person no dey social, that is, that person no dey follow Nigeria gist. Because any gist wey you want to hear, wey bloggers, real bloggers no go carry, eh? Na Gistlover table na you go for see am. Although since Gistlover, you know say the way e take dey expose many of all these our VIPs, eh? Mark Zuckerberg, abi how do they call him? This man wey e get TikTok, wey e get Instagram, and wey e get Facebook. I don't know whether e get any other app again. My people, e no dey let Gistlover rest because na so people dey report Gistlover page up and down. So recently, Gistlover lost im page, you know, Instagram page wey e get more than 1 million followers. Gistlover lost am. Gistlover ever since, e just be like when person just dey mourn. So Gistlover even say e no want to do again. So fans come dey beg Gistlover o. E never tey wey Gistlover start to post o. Today, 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 my people, wetin Gistlover don carry take knack ground no be small o. The one wey we dey hear no be small o. In short, ah, e say Davido, ah, Davido, Davido, Davido. People, I talk am say this guy so, this Davido, e fit change. They say Davido go give im second baby mama belle. Say second baby mama dey expect second pikin. Second baby mama, they say no be Sophia o, na Amanda, that one wey dey America. Wey im pikin name na Haley, my people. They say no wonder the girl no dey post since, because I just this, ah, this girl no dey post since. Wetin dey happen? E no dey post since. Wetin dey happen? Not knowing say this girl get belle o. Not knowing say this girl get belle o. And you know say news go come say Davido unfollow all im pikin mama dem. Come dey say, ah, why Davido go unfollow dem? Because the way you see say this girl and Davido, the way dem two take dey do, I just say, I say e be like say Davido dey kerewa this girl. E be like say Davido dey kerewa this girl. And we know that time wey be say Davido, Sophia and this same Amanda, when they go Ghana, go jolly jolly. No be small thing. The way the girl take dey, you know, dey near Davido, everything, they say and Sophia come get wahala for Ghana. But later, dem two come out. They say nothing. They just deny her. They say nothing dey happen. All na to pepper Chioma. In short, let me just read. The matter many o, but I go dey bring am down small small the way Gistlover take talk am. Ah, we all know now, if Gistlover want to start im gist, e go first say, "Hello, twe twe." Me, I no know wetin that one mean. E say, "Gistlover Blog Nation, fight don chele o." Na the matter we dey try settle now, but we never still see am settle. So a certain famous musician with a very huge fan base and just got married is expecting a second baby with one of his baby mama in Atlanta here. Na be America. And the Davido baby mama, wey e dey Atlanta, Atlanta, Georgia, na im be Amanda, wey be second baby mama. In short, let's still read forward. The matter was so messy as the musician papa sef dey para for am say why him lose guard like that. Wife sef don para. She angrily move out of the house, but she is back now after plenty pleas from both family. But wife and husband never settle. She just move in back. The husband sef don dedicate song to the incident, and this baby mama intentionally did it o. She say she no go abort. Dear decoder, over to you o, my people. They say when the matter burst, say Chioma para, Davido papa para, say why Davido go go lose guard like that. Say Chioma even vex pack comot for house, my people. Say but as family beg, they beg Chioma, beg Davido family, Chioma family, they beg Chioma, sotey Chioma don come back to the house. He say but husband and wife never settle. Hey, na wow, Chioma. If that time when I dey talk, I say this Davido, e go fit change so. This Davido go fit change. Come, that is many videos wey come out before Davido and Chioma start to bring themselves come out. Many, many videos wey come out know say Chioma and Davido, that is, e make us know say Chioma and Davido don settle long ago. E don tey wey Chioma and Davido settle. E don tey. Because e get the one video wey Chioma make when e put for inside her Instagram. One video come come and let us know say that video Chioma do am inside Davido house, and e don tey wey Chioma put that video for her Instagram page. Na im be say Davido dey go knack this girl, Amanda. E come still dey knack Chioma. And you go come out dey tell us, let us dey know say you so love Chioma so much. You do this, do this, do this. You trust her. Ah, woman wey dey trust you, Davido. Na like this you want to take dey pay the woman. In short, my people, let's still read forward. So this gist lover call come again, say, if you know, you know. I'm only human, so make nobody para say I carry woman. Shey na man I for carry. I just dey sing o, I no mention name o. Na because say I like the unavailable lyrics o. So like I said earlier, Gist Lover Nation, na the matter we dey try settle like this. Housewife and papa dey para like this. Although pikin na good news o, but how housewife go come feel like this? He say, decoders, oya o. He come write all those that are strange, I no know wetin e mean. Then come say, I come in peace, my people. You know why people take really know say na Davido na im Gist Lover dey talk to? David, Gist Lover first of all say the musician just marry. E never too tey, number one. He say e get very huge amount of follower, number two. Gist Lover dey confirm am make we dey know. He come even sing, you know, Davido new release na available, I'm unavailable, abi, all those things. He come sing am. He come say, I'm only human. He say na woman he carry, abi na man he go carry. If una go listen to that song, when he sing, I'm unavailable, dem no dey see. If una listen na, he sing, he say, I'm only human, human. He say na woman he carry, whether na man he go take carry. Even Davido don use the matter to sing. Ah, Davido. Na wow o, like wetin he write here, he say, how housewife go dey feel now? This na woman wey see the money, their pikin wey kpai. You know, if people dey talk, Chioma fans go dey say, you no like Chioma, you no like Chioma. Look, everything is not about money o. Everything is not about money. In short, guys, let's know what you think about this video, right? Thanks for watching. I'll see you on my next one. Bye-bye.